Kitab Mazmur, Pasal 108. Nyanyian Daud. Ya Allah, aku telah siap, hati dan jiwa, menyanyikan nyanyian pujian. Bangunlah, hai jiwaku. Harpa dan kecapi, bangunlah, dan mari kita bangunkan fajar. Tuhan, aku memuji Engkau di hadapan setiap orang. Aku akan menyanyikan pujian tentang Engkau terhadap setiap bangsa. Kasih setiamu lebih tinggi daripada awan yang tertinggi di langit. Bangkitlah di atas segala langit. Biarlah semua dunia melihat kemuliaanmu. Pergunakanlah kuasamu yang besar dan selamatkanlah aku. Kabulkanlah doaku dan selamatkan umat yang kau kasihi. Allah berjanji dalam rumahnya. Aku akan memenangkan peperangan dan bergembira dalam kemenangan. Aku akan membagi-bagikan negeri kepada umatku. Aku akan memberikan Sikhem kepada mereka. Aku akan memberikan lembah Sukot kepada mereka. Gilead dan Manase akan menjadi milikku. Efraim akan menjadi helmku. Yehuda akan menjadi tongkat kekuasaanku. Moab akan menjadi tempat pembasuhan kakiku. Edom akan menjadi hambaku membawa sandalku. Aku akan mengalahkan orang Filistin dan meneriakkan kemenangan. Ya Allah, tampaknya Engkau telah meninggalkan kami. Engkau tidak pergi bersama pasukan kami. Jadi, siapa yang akan membawa aku ke kota yang kuat dan berbenteng? Siapa yang akan membawa aku melawan Edom? Tolonglah kami mengalahkan musuh kami. Tidak ada orang di atas bumi yang dapat menolong kami. Hanya Allah yang dapat menguatkan kami. Hanya Allah yang dapat mengalahkan musuh kami.